skyldi að vera í þetta sinn, hugsaði Jón með sér þegar hann nálgaðist húsið hennar. Hamingjan góða, hún stækkað. En þegar Jón kom inn, sá hann að amma stóð æpandi upp á stól. Æ, hvað að amma, spurði Jón og steig upp á stól til að tala við hana. Það mús á gólfinu, ég þol ekki mís, æ. Amma fjekkst ekki nær að stólnum fyrir mús sem var hlaupin í holu sína. Þú mátt ekki vera hrædd við mís, sagði Jón. Sjáðu bara. Hann tók fítar mís upp úr vasa sínum og sýndi ömmu. Mís eru góðar. Klappaði, mamma. Þær bít ekki. Æ, ég hef alltaf verið hrædd við mís. Jóni fannst að þjóðröð að fara með ömmu í dýragarðinn og sýna henni fleiri dýr. Hvort viltu sjá fyrst, slöngur eða fíla? Amma valdi fílana. Hún gaf fílunum brauðbita. Þarna sérðu, sagði Jón. Þú ert ekki hrædd og þá eru fílarnir miklu stærri en þú. Svo fóruðu þið að skoða ljónin. Mér leiðist að sjá þau í búri, sagði amma. Þótt allur sé nú varinn góður. Jæja, sagði Jón. Hvort viltu ís? Eða fara upp að Úlvalda? Úlvalda fyrir alla muni, svaraði amma. En hrifnust var amma af öpunum. Hún stóð lengi og gretti sig framan í þá. Nokkur tími leið þar til Jón fór næsta heimsækja ömmu. Hann furðaði sig á því að amma skildi ekki standa upp á heilsunum. Kannski er hún orðin heyrnarsljó, hugsaði hann með sér. Gamalt fólk heyrir oft illa. Þá sá hann að það var ekki amma sem sat í stólnum, heldur api. Rétt í þessu kom amma inn. Aparnir í dýragarðinu voru orðnir svo hændir að mér að ég fekk að gæta eins þeirra. Þvoðuði nú hendurnar og svo fáum við okkur tésopa. En þegar Jón kom inn í baðherbergið sá hann krókódíl í baðkerinu. Krókódílar eru svo bráðþroska, sagði amma. Þetta var bara smá ángi fyrir fjekkan. Snákar hringuðu sem vatnsleiðslurnar og handlögin var full af skjaldbökum. Þær eru alveg meinlausar, sagði amma. Ég er að bæta mér það upp að hafa aldrei haft nein dýr á heimilinu. Hérna kemur brauðið. Apinn sat til borðs með þeim og hlustaði hæfesklega á Jón og ömmu tala saman. Allt í einu stökk apinn upp á stól. Hann hafði séð mús. Þú þarft ekki að vera sættur við eitt músargrei, sagði amma. Sýndu honum mísnar þínar, Jón. Sjá þær ástæðlust og óttast lesa skepnurnar. Og amma hélt áfram að gæta dýrana sinna þangað til tími var komin til að skila þeim.